Lero pa 6 Oktoba kunali mwambo wa Mulhako wa Alomwe, ndipo mlendo olemekezeka pa mwambo umenewu anali Profesa Arthur Peter Munthalika, ndipo tikupatsirani zimene Profesa Arthur Peter Mulhako anayankhula ku mwambo wa Mulhako wa Alomwe. Anali Nyalugwe, Mazwa Nyalugwe. It was a labor following me. Profesa Arthur Peter Munthalika yemwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino la Malawi. Choyamba, ndithokoze Board of Trustees of Mulhako wa Alomwe to organize mkumano uno wabwino kwambiri. I think I've attended 17 times festival, but this one is the best of all the things I've attended. In terms, the first time I attended in 2007, like I attend every year, but this is certainly the best. Jonjo nithokoze kwambiri Gulanu Bambo Guluka. Mulhako wa Alomwe was organized in 2007. So on the 15 years, Yamba Abing Munthalika, Zwamukai Mutendere, and I the patron for the first 5 years. And nothing patron pa 2012, patron Soprano 12 years. So thank the people. Mabwera every year mwa nyingi tukomane ticheze tiziwane ndikuti zikomo kwambiri mupitire zimenezo. Komanso ndithokoze makamaka ma former chairpersons kuyambira Dr. Lupenga, Honorable Mwanamveka, Leti Mangulama, Elvis Doctori, Professor Seani, ndiwon sami masogolera Japan, masogolera Bungoli, for the last 15 years. Congratulations. Komanso, Kisaiwale, Maremu Ngongoiwa, Amenanari was so paramount chief. Anatanza kwambiri, he was responsible for building our organization kwambiri. So anayi mutu wanzere kwambiri. Ina angongoa nasa ngakukhala paramount chief. Actually, Ntalo Mboma, anayi group grade headman. Kome nakweza kukhala sub-TA, TA, Senior mpaka kukhala paramount chief. Then takwela kukhala senior TA, anabwera ku Sanjika Palace. Ati malume, timachanga malume, ndifuna zakuoneni ku Sanjika Palace, ndachabwino, ndimo kwambiri, mubwere. Anabwera kwenye kuja, ndi mphaso ziwiri. Choyamba anabwera ndili chero, kuni mphaso imene tapase ya first lady, kuti azikhala ufa, kwapikira anthu chakudya akabwera. Koma ina andipasa nthungo. Nthungo, mmadziwa nthungo? Nthungo kuchilomwe nthungo is the best weapon. Kuti munthu akuvuta imene ndithuma kuti chichoncho. So he gave me that. Ndiye timacheza pamenepo. Mama Tobwa nditi ndiya kuti angolongola auti malume that bunch ndikuthokoza kwambiri kuti manisanka ukhala CPA komene sindifuna uparamount chief ya dada chifukwa chani ati iya uparamount chief ndiovuta kwambiri ine sindiufuna ya koma mukazandisankha ine sizakana ayi
that was our Lady Congoiwa, a very intelligent man. Come on, at the library, I must also say, that guy Alomwe was in that head, a very, very bright man. So I want to thank him, contribution to Mulhako Alomwe. Come also, because Marim Bingu wa Munthalika, Shwanda Mene, Kumana to New York, September 1982, to Hilton Hotel on 6th Avenue, New York. Petra Kumana, Kutikazabria Kumuzi, one day, like has given Mulhako Alomwe. So that was the idea, and I supported him. Kutabria Kuno, but it organized Mulhako Alomwe. She have a plan ya kulipa pa Palombe pa Luchenza pa kanga ka nyumba ngati museum zikita rekodi Rome language. That was the idea. But tabira kono kumanda sugosina sana inakita expand kapamele pano kwa surrounding. It's a big organization that's sugosina sana kanza anho budika Jonjo ndosana kwambi. I want to thank very much my late brother, Shwaja Ganzabunu Kwambi. Lero, Dosanga Kwambi, Uri Dabwela Guno, Rome Belt, Kumasan Tokale Kwambi, Masku Awina competition Yalero, Shwa education. Education. I want to say this, Kunukurume Belts. Education is very, very important. Ndipanda ma reports. Kuna yamata ena mukujomba, wasabira kusukuru. Ena kumabida kwa kachaso, in South Bengal School. Zemezo musiye. You saw that. Ifukwa, gatumbida kusukuru, you'll not get anywhere at all. I know, but the difficult is Mambri. Makama Vurubia school. I can give you my example. In Tamai that Sunday tour up at Jingoya, Nabwera Gujisoka, Ogisoka Naibe standard is 3. Don't you like in row about Luchenza Primary School, Panamanjas. I was 11 years old. Dimayenda, 15 kilometers each way, every day. 15 kilometers, total 30. Fancy Kubilagu school. Pastor Jombe for 2 years. Not even one day. Even a Jomba. So there is no excuse. Taina Napazam Single, Unai Miles, old Sama Kambi Jonjo, in a window open in Agua, Mazana Tenga 50 meters. I would have been gone. Grab it. For Mama, I Malapa Malapa, so I got hold of Mauja, and that's how I was saved. And that's how I was saved. But I did that. I did that. Ntamaiza kuje, ntamaiza kunamanjas, napita kuntamanyama. That's a mission. 50 kilometers away. I was 13 then. The manyama bokos, sutike sakine ya bokos itu, inaenga tuje ni coffin ya Yamataba. I would carry that, time of my bus, I would walk but 50 kilometers to boarding school, Namanjas. Just a mission. I did that for 2 years. I remember one day, Bikobwera, school kata, 4 o'clock, I could get out of the dormitories, 4 o'clock, but and I walked my suitcase, 4 o'clock, to figure out number 1, about 7 o'clock. Kupitia pamebo pofika pa shabi paja 9 or 10 at night alone. Time my suitcase. They somehow nango ngati sisanga no, there's something no. Nekwanga na mbuyo chonchi. No je. Sintu chikundi sata. Endo kuima. Johnson kuima. Inakwenda na kwenda. For about 3 kilometers, akundisata, pakufika pa ya misel 4,
Paja nseoto ya kumonekera kuta kwa ngongoro wa pamene paja. I looked up, the animal was gone. Do you know what it was? Anai nyarugwe. Maswa nyarugwe? It was a leopard following me. Those days was very, very common. Following me. I'm trying to tell you, but it wasn't easy for me to get an education. Mavuta mena mukuma now, small things that nothing compared to what I went through. And I managed. Malika sukuru, kupita kunja, kumanga ende kwa America, until I became a professor. John, I want to tell you boys, I want to tell you, there is nothing except hard work. One day, when I was about 21 years old, Nairobi, then Zangawina introduced by Jomo Kenyatta. I had never met him before. So I met Kenyatta. I'm sure you know who he is. One of the greatest Africans, time anyone I prime minister. So I was introduced. I was so scared. Kumana Kenyatta, and now I'm Mr. Prime Minister. What is the secret for your success? Kuyambira kumwema kita anapita kuyinga nikapunzira byakiro kuyinga ndi kubwera ku Kenya nduka political leader and prime minister. And the two words, the only two words, patience and hard work. Patience and hard work. Kupirira komanso kugwira ntchito omwe kwambiri. That's the credo. So you young people who are here, I want to tell you that there are only two keys to success. Bakaya patience. Also tamanga kwambira. Businga ntayani kwa secondary bianchito. No laziness. Do homework. You go to school. Also jomba, whatever. If you do that, one day, Musafika in Africa, one day, you'll do that. But it takes out of one. So much for Zaki Yamada. Komanso la mamfumu. Tokoze mamfumu akuno kulome belt. Mugula nchira abuno kwambi. Konva ndavukuti pane mafumena abe sagula nchiro zabwe. Kaena afro kukwezedwa. Kaena afro kumangirwa nyumba. Afro kulanda magari moto kandalama. They are selling ourselves. Akutibwisa ife antwaji Alomwe. Ndipe mafuma menyo. Kuti musiye. Chifo ufumu usimakira kujipani. Kapena kuboma ayi. Ufu umajoga kumagazi. It's from your people. That's what comes. So be loyal to our people. Musiye. And here, I want to warn Zipani Zina, Mabula Kono, Baita Misonkan. Baopeza mafumu, Utazivina, Komanso, Aziba Nyimbo like Japan. I want to say this, that must stop once and for all. Musiye, Chipani Chimeo Chiseko, Peza Mafumu Kuno, Bakamaku Palombe, Kumena kopi za ufumu, kuninga savina, ako sa ufumu. That must stop. So ufumu does not come from the government. Ufumu comes from the tradition yatu, komanso amagazi. Chonjo zmezo, musiye zmezo. Chakitadu nikwambia wankoe, ndia antu. Achibale kuno kulome belt. Ndikuti mabuto ambiri, njala, umphawi, sosiyana
Malawi Friday, I understand that. I think kuti tibwerere zakudya zakaye zimene zakudya ife anthu achilomwe kuno kumanso kwa apwitikizi kuziko la apwitikizi monga chinangwa kambatata zicheche nandolo mapila kalongonda. Now, these crops are drought resistant. Safuna mvula yambiri ayi. Choncho tibwe away from the maize, of course you grow maize. Koma izambi zimene ndi naturally. Simafuna mvula yambiri. Tikatero, I think ditesa njala kuno kulomwe belt. Choncho ndipempha kwambiri abayatu kuti tikite zimenezo. Kuzakuti kuli njala yambiri kuno mukuvutika. Koma I promise you, kuti ife tikabwera mboma njala izatha. We did that in 2014 to 2019. Palibe munthu mmodzi amene atalafe njala. I know some so-called analysts are going to say Nsankwe ndaye pano pa this function. That's completely nonsense. I'm going to use any platform I can find to talk about the problems of this country. Choncho zimezo tizata koma kuti zichita zimezo nkofunika mongani ya chairperson kuti tonse tilembese komanso zavote next year kuti ziko likhale mchimake kuti ufulu ubwere kuno ku Malawi komanso kuopseza kwa kupsingidwa kuyathe. For that to happen, after kuti anthu onse muzachite vote mute register konse muvote za unyinji. No, pa nkhani ina anduza mafumu 2 nights ago nakumana mafumu ena nkhani ya kuzipa suicide. It's very common now kuno kulomwe belt. Young people, boys, married people killing themselves. Shopani mavuto. I know pani mavuto. Mandikupempha anthu kwambiri. Komanso mafumu kaphunzitsa mpingo mwalangiza anthu amenewa ali mavuto kuti asiye kuja commit suicide. I think it's a very, very terrible thing kuti anthu ambiri akuzipha chifukwa cha mavuto amene akupeza. Let's try to avoid that. Tathandize abantu amene akuvutika kuti asatenge moyo wawo. Tamva zimenezo tabwino. China chimene fa kuyankhula ndi kudaliza anthu achikulire the elderly. Kuti kuno kulomwe belt kamba the whole Malawi anthu achikulire akuzunzira kwambiri. I want to beg you anthu achinyamata kuti kukula simulanda ayi. Komanso kukula siufiti ayi. But any one of you, if you are lucky, ngati mwini mwai siku ina muzakhalanso achikulenso pamene ndoni andi ena kumaka chaso osiyana kapena sifika kumene kwayi koma one day muzafika kumene. So tilemekeze makolo athu anthu achikulire, and not only Kulomwe belt, the whole country. I know. I remember
incident in Zimbabwe, where that lady was forced to dig a grave, and Zimbabwe is about 70, and I'm ponya mzene mjachoncho, I couldn't feed. But why? Just because she's 70, they are unfit. Zimenezo, TCS Zimenezo. That's when Tokozi, for example, being Munthalika, at the present, I like to create a Silver Grey Foundation. Purpose yake, like kuthandiza to over 60. Panabanga nyumba, 1, Blantyre, Kuneno, Mwasu Kunzuzu. 3 houses, kuthandiza to achikwe chonjo tulemekeze, komanso teteze, and to achikwe. Tambula zimenezo, komanso kaja yatu, yakilomwe teteze, so mamfumu, they are tosia sana, achikwe, madosia sana, mkainga the guardians, ya culture. Use the culture to develop this country. For example, culture would be a second of school. That must change. This is mezo. School. Let all the girls go to school, period. Mezo, tigite. Komaso, child labor, ntchito, and angono. Though this is mezo, kuno belt, komanso the whole country. Mezo lite, slave labor, komanso, timate, ujenija. Watenga antu, babila malo siana, but human trafficking, I'm at human trafficking. You say human trafficking, I know. Kuno, it's very common. Mutenga ana, bila Mozambique, ntchito, and that kind of thing. I know that. I have the evidence. They pay mamfumu, that's what they say. Apno Alomwe bells. But the culture, I mean, human traffic, tenga ana ngono, but they are madamina ntchito. That must stop once for all. So, independence, now, I chairman, and Alomwe, I know, we Alomwe people have suffered. We ntchito, open our business, zosia sana. It's very much like Shoni Kwambi. Many of we are suffering. All I can promise, one day, one day, come back, the baby will come back next year. Kuzuza kumene mwina kopano kuzata. Choncho mngoli mantima, konsu kadembesa, komanso kavota. Komaiza nekuti, zintimena nalinazi, sizikuza Alomwe kai. Komanso antena, kumpuma, kumpoto, ndiku Southern Union, akufika kwambiri, akusankhika kwambiri, kuzuzidwa, chosai mtundu wina, kuti mtundu umodzi okha, mwene pakali pano, ukusanga. Choncho, ine yuna kuti, tikugwirizana kwambiri, ife Alomwe, tikaona khaya yawo, katumbuka, kasena, kangonde, kalamba, lyamba, tonse ndi amozi. Choncho ndi boma limodzi, banja limodzi, tipitize kugwirizana. Tambula zimenezo, kumaiza, tukoze kwambiri kuti theme ya meeting here, the unity for purpose. That is, kudantonse kuizane pamoja. Choncho ndikupempha kwambiri, Alomwe, mukizaenda, amang'anja, ayawo amene makhana pano, tonse antonse Malawi para kumporo pachilipo. Tonse ndi Malawi,
zonse tikhale imodzi. Choncho ndikudziwa kwambiri timabwera ambuye akudalitseni, kudziwa kwambiri ziko.